Учительство диэн. Кини хайыыр диэн. С утра до вечера школаҕа илдьэр, биһини батыһа илдьэр, билээн дьэ үөрэттэ үөрэт, барытын сүбэлиир, көрдөрөр хайыыр да. Даже туох кыаммат дьоннорго ити үөрэхтэрин бүтэрбит оҕолорго харчы биэрэн туохтаан ити суолугар биэрэн манна Дьокуускайга биһини сопровождайдаан кэлээччи. Михаил Ол Алексеевич Михаил, да, ага, Михаил, ол кэлэн доҕор. Биирдэ туохха түбэстибитэ. Ол онно били паркаҕа бараммыт үҥкүүгэ бардахпыт Дискотека. дии. Онно тиийбиппитигэр кини турар, Михаил Андреевич турар. Ой, дьэ бүттүбүт диэн буолла. Бугун тутунна. Дьэ, бу оччолорго туох баай буоллахпыт. Ити хас сыллааҕы Эдэр оҕо, эдэр оҕолор дии. 63 сыллааҕы иһит өрүү диккитинэ. Эдэр оҕолор. Дьэ бугурдукунан туох бөҕө был. Дьэ куттана. Онтубут то хайҕаабытынан барда. Ээ, да? Дьэ эн бу курдук дьарыктаахха, эн бу курдук способностькын диэти бу курдук эһэ таптайда. Онтон ити курдук таптайан хайҕаан баран ортотун диэки эмиэ не повышая голоса, да, дьэ бу курдук сыыһа, эн аан бастаан үрдүк үөрэххэ киириэхтээххин, дьоҥҥор-сэргэҕэр, дойдугар туһалаах киһи буолуохтааххын диэн ити курдук намыын баҕайытык эһэ быһааран биэрдэ да. Онтон бүтэһигэр эмиэ хайгыыр. Вот, дьэ, ити видите, хите эппит тылларын мин хибилиҥҥээҥҥэ дылы төбөбөр илдьээдим. Онтон дьэ кэннэ ити курдук кыыстан сразу мөҕөн барбыта буоллар, мин бу курдук мимо ушей аһаран эспит буолуом этэ.